Kenangan pahit. Mungkin seperti yang saya katakan tadi ialah bila saya menerima surat, saya orang yang pertama menerima surat daripada BWF yang mengatakan Chong Wei gagal dalam ujian doping dan saya terpaksa memberitahu presiden saya masa itu Tengku Mahathir, dan kemudian Tengku Mahathir membuat keputusan bahawa kami berdua seharusnya menyampaikan berita ni pada Chong Wei lah. So bagi saya ini satu perkara yang agak sukar untuk dilakukan lah. Kerana satu, saya tahu Chong Wei tidak bersalah, saya tahu. Satu. Dua, saya pun terkejut kenapa perkara ni boleh berlaku pada seorang pemain yang pada masa itu sedang bersiap sedia untuk menghadapi kejohanan Olimpik. Ya. Oh, dia pun sudah tentu bila kita menyampaikan berita tu dia pun terkejut, dan saya boleh ingat yang dia ni macam dah senyap, tiba-tiba dia tidak tahu bagaimana nak respon sebab dia tahu dia tidak bersalah kan. So dia pun tidak tahu macam mana dia nak respon. So bagi dia agak susah. Saya rasa malam tu dia tidak boleh tidur lah rasanya malam tu. Saya ingat tengah-tengah malam pun dia call saya. Tapi Chong Wei kan, he never gives up. So itu satu kelebihan dia lah. Terkejut dan sedih and macam tak percaya lah. I macam tak percaya because I tahu Chong Wei ni dia kalau pasal training, pasal jaga diet dia, makan dia, memang dia amat disiplin lah. So macam tak boleh terima lah berita macam ni. Ya. Baiklah, apabila saya sebutkan Datuk Lee Chong Wei sebagai individu luar biasa, kerana apa? Kerana bukan mudah, bukan saja untuk menangani kekalahan berprofil tinggi, tetapi saya fikir dua live events dalam kehidupan Datuk. Yang pertama, penggantungan doping, dan kedua sudah pasti kanser. Dua, saya fikir elemen yang tidak mahu dialami mana-mana manusia lah dalam dunia ni. Yang mana lebih berat Datuk untuk Datuk tangani apabila mendengar perkabaran Datuk kena doping ataupun kanser? Untuk saya memang first memang doping memang tough juga, because you masa dapat doping itu you sendiri tak tahu you salah di mana. This is more important. Tapi lala kita sudah tahu macam mana kita pergi selesai. Last itu kita tak tahu kita kena ban berapa lama. This is berat untuk saya. Bila kita boleh keluar tournament, asyik tunggu hearing, and bila kita boleh itu memang not easy. Is normal player, saya rasa dia down. And untuk saya, because saya cakap tadi, saya tak salah. And saya still keep it on untuk pergi BM training. And saya tahu saya tak dapat competition. Ini 8 bulan saya buat untuk sparring partner je. And training, and mungkin bantu and other player mau pergi competition. I think I still keep it out untuk spirit saya. And after saya dapat hearing, and April, I think sebelum Mei saya keluar 2 minggu itu, at least saya ada prepare untuk 7 bulan setengah saya ada training. At least saya boleh pergi first tournament itu untuk Sudirman Cup. At least saya prepare, and at least 7 bulan tak berhenti, and you mau pergi balik bukan senang. At least saya tahu itu masa, and saya still keep it untuk semangat saya. And saya dapat pergi Sudirman Cup and first tournament. At least saya boleh menang lagi, and this is I think different. And saya kena last year itu cancer. And cancer itu memang orang nampak dengar itu cancer, memang untuk saya memang takut biasa kan. Ini sakit sebelum bukan saya satu orang, memang semua dengar. And masa saya dengar, saya tak boleh berdiri, tak boleh duduk. Kat rumah asyik menangis. Why? Apa sahaja pilih sama saya. And just kat rumah 1 minggu tak keluar, tak tahu macam mana. And tak ada tak tahu mau buat macam mana. And always pergi jumpa doktor, and how macam mana mau pergi treatment itu, and macam mana mau buat lagi. And just discuss to my family apa-apa. And last itu, I very lucky I jumpa saya punya dentist doctor. Dia cakap, why you don't want go to Taiwan and do this treatment, because Taiwan more advanced, and also Taiwan is a no cancer, is very normal. Macam orang kena demam, dia cakap. Tapi untuk saya akan just get the second opinion. I flight go to Taiwan together to my wife. And saya dapat second opinion. And
just discuss to doctor. Doctor say, your case is very easy to treat. And after dia cakap apa, kasih kita confident lah, orang cakap. And I just discuss to my wife and I just go to Taiwan treatment and whole my family, my son, my mom, my brother and all together sama dengan saya pergi Taiwan and 2 bulan setengah kat sana dan saya buat treatment itulah. Datuk, kembali kepada episod bagaimana Datuk menangani saga doping Datuk tu. Tekanan dia sebagai seorang atlet elit, apabila ada yang membisik, oh mungkin Datuk memang bersalah, Datuk sengaja menggunakan bahan terlarang. Bagaimana Datuk menangani tekanan tu, Datuk? Ya, semua orang ada cakap, you makan ubat macam steroid ke apa. Tapi kita keluar itu ubat, saya tak tahu apa ubat. Sekarang you tanya saya tahu. And it's a dexamethasone. And dexamethasone is macam untuk satu painkiller. And I think untuk badminton you makan painkiller tak ada guna. And I think the substance dia ban itu, saya kena kat World Championship bulan 8. And substance itu ban bulan 5. And dia cakap itu substance untuk BWF and WADA. Dia cakap untuk in competition you cannot use. Out in competition you can use. Masa saya buat ini injection, saya out in competition. And masa itu out in competition itu, sebelum saya pergi World Championship, because masa tahun itu, saya skip in Commonwealth Game di Scotland. Because saya kena pilih satu. Saya pilih satu, lepas saya cakap, saya tak pernah benang World Champ. And saya skip Commonwealth. And saya just injection to my hamstring. And masa itu, dia ada guna ini ubat. Saya rasa ini ubat kita ada hantar untuk MSN. And last itu kita salah because kita tak ada guna apa? TUE. TUE maksudnya sebelum you pergi, you kena angkat itu urine, tengok ini ubat ada kat you badan lah. Is ada badan, masa you doping, you just declare, tak ada masalah. And kita tak tahu. And masa itu kita kena, saya rasa saya tak makan ubat apa-apa. And sekarang tanya saya itu medicine, saya tahu. Ini because badminton is a skill sport. Skill sport and a fitness sport. And itu painkiller tak ada guna di badminton. And saya rasa saya kena hukum 8 bulan itu, kira ringan jugalah. Tapi kira ringan itu, masalah itu rugilah 8 bulan itu. Bukan yang salah saya. And bukan saya pergi makan apa. Biasa orang kena doping mungkin tersalah makan ubat, suplemen, ada steroid dalam ke, tapi saya bukan. Saya untuk injection di masa itu saya sakit dah itu hamstring and saya tak tahu apa saya tahu saya memang pergi declare all the things and after itu memang saya sudah satu fobia and every time doping kita akan betul-betul jaga and betul-betul tulis apa yang saya buat macam makan ke suplemen ke apa kita injection ke because kita player ada injury. And memang masa itu, tahun itu memang rugi saya because saya pilih pergi World Championship, tak pergi Commonwealth. And memang itu, substance itu, saya itu 2 tahun kena pilih satu. And saya pilih because World Championship memang saya tak pernah menang. And Commonwealth sudah menang 4 emas sudah. And saya akan tak pergi. And saya just pergi the World Championship. And kena ID doping itu, masa itu memang tough lah. Masa kena itu, dapat itu surat. Saya tak tahu mau buat macam mana. And first itu, saya paling ingat Dato' Sri Noza kasih saya itu surat. And kita akan bincang. And next day kita akan jumpa masa itu Sport Minister is YBKJ. And dia memang bantu sama saya juga. Dia akan call apa yang the best lawyer di London. And after kita jumpa, kita discuss how we go to fight in this case. And I think KBS akan buat yang kerja keras juga. And masa itu Dato' Sri akan ikut. And also BM, Mr. Kenny akan ikut very close for my case. And I think we work together around 8 months itu memang tough untuk saya lah. Tapi itu saya tahu bukan salah saya. Saya lagi confident and balik in national team training apa-apa. Is normally you buat salah, memang you lebih baik you duduk kat rumah, jangan jumpa press ke jumpa siapa. Tapi saya bukan salah saya. Tapi I very confident. I think I can come back masa itu. Datuk berkongsi
pengalaman sebagai seorang pakar, saya fikir Datuk mungkin ada kerjaya masa depan dalam Siti Sukan Negara dengan apa yang sudah Datuk kongsikan. Tetapi sekembali daripada pengetahuan doping, Datuk layak ke satu lagi kejohanan dunia, final kejohanan dunia di Jakarta. Berbicara mengenai final Olimpik, final kejohanan dunia, sukar untuk menerima hakikat bahawa Datuk menggantung reket tanpa bergelar yang terbaik dalam kejohanan dunia? Tak adalah, tapi untuk saya memang always I want to buat yang terbaik in satu. Tadi saya cakap yang mau buat because Malaysia tak pernah orang menang World Championship, tak pernah orang menang Olympic Gold. I always want to do the best to my personal and also the country. And always in a big competition, I think pressure Maya sangat untuk diri sendiri juga. I always want to fight and I want to buat yang terbaik. And normally is macam super series, saya akan cakap okay lah, if we try my best, kalah mungkin next month ada lagi next super series, and I think this Olympic and mungkin 2 tahun sekali, ada 4 tahun sekali, mungkin next Olympic you boleh lagi. Itu mungkin untuk my mind, mungkin fikir Maya sangat untuk apa, pressure diri sendiri, mau menang and lalas itu kalah. I think saya dapat Maya experience, tapi sekarang sudah today also my bad day and call the retire. I think I very regret, tapi more important sekarang tak boleh buat apa, kita kena accept. Kita tengok masa depan apa yang saya boleh bantu untuk negara saya, and also badminton tak kisah, and bukan yang sukan badminton saja. And apa yang saya boleh bantu, mungkin next kita punya world champion, either next kita punya Olympic champion. I also proud for the Malaysian. Also I can share together my experience in 19 years in a national team. Saya akan buat yang terbaik untuk tim saya, ada negara saya. Datuk, kita tahu badminton ada 3 set, tapi saya nak minta tambah satu lagi set. Kita berehat seketika dan kembali selepas ini kita akan mendalami apa mungkin aspirasi masa depan Datuk Lee Chong Wei.